Orang salaman aja pada kagak mau sama saya. Pak, bener juga, Pak. Dulu kan Bapak butuh suara rakyat. Oh, bener juga ya. Ya udah, kita samperin. Bang, saya mau salaman, Bang. Ah, enggak. Eh, salaman. Enggak. Enggak. Udah, Bang, terima, Bang. Ah, kagak. Tadi gua mau salaman kagak mau. Terima, Bang. Ah, kagak. Udah, Bapak pergi aja. Tangan saya nggak sudi disalamin sama anggota DPRD. Bang, mau salaman. Enggak. Mohon, saya mohon. Enggak. Enggak. Saya nggak dosa. Kagak. Salaman, Bang. Salaman lebaran. Udah.